Жәлар реизара аилатәара аусура иалагаанӡа, арашәарамза 22, Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду ианалагаз амш инамадан, минуҭтәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит иҭахаз. Анаҩс ииасын амшхәаԥшраҿы иқәгылаз азҵаарақәа рыхәаԥшрахь. Адепутатцәа ирыдгалан акурорттә алгарақәа рзы азакәан апроект. Уаҟа изларбо ала, Аԥсныҟа ԥсшьара ҳәа иаауа хымш инеиҳаны инхо, ашәахтәа аҳасабала 30 мааҭ аԥара ршәароуп. Жәлар реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Наҭела Ламиаԥҳа илҳәеит, ашәахтә алгара еиҳа аресурсқәа рацәаны ишаго, аха шәалахәы аасҭа. Убри аҟынтә азакәан апроект аԥсахрақәа алагалан адепутатцәа актәи аԥхьараҿы еицҿакны ирыдыркылеит. Иара убасгьы асессиа аилатәараҿы иахәаԥшын Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны аекспорттә кредит аҿҳәара ацҵаразы азакәан апроект. Жәлар реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Наҭела Ламиаԥҳа илҳәеит адепутатцәа ари азакәан апроект 2010 шықәса рзы ишрыдыркылаз, иара ахәҭакахьала аихамҩа ишадҳәалоу. Убри иаан иазгәалҭеит акомитет аилатәараҿы ишахәаԥшхьоу. Адепутатцәа ирызцәырҵыз азҵаарақәа рҭакқәа аныҟарҵа ашьҭахь, аҵыхәтәантәи ахԥатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар реизара апарламент ахь алхрақәа азакәан апроект аиҭакрақәа алагаларазы иахәаԥшын асессиаҿы. Араҟа адепутатцәа ирҳәеит, апарламент ахь иалху хәышықәса еиҵамкәа аус иухьазароуп. Иара убасгьы алхрақәа рзы азакәан апроект аиҭакрақәа алагалан, уаҟа иазгәаҭоуп Жәлар реизара апарламент ахь инеиуа иреиҳау аҵара имазароуп. Ари азакәан апроектгьы адепутатцәа еицҿакны актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Аԥышәа имазар иашоуп, аҵара имазар иашоуп, убри аҟынтәи абра азакәан иаҳәо, имеющий трудовой стаж не менее 5 лет, иашазар ҟалап, ус акәкәа сара хаҭала снапы шьҭыхрала сақәшаҳаҭхоит. Жәлар реизараҿы атәыла ахада ихаҭарнак Наҭела Ламиаԥҳа адепутатцәа ахәаԥшырц ирыдылгалеит азакәантә актқәа аиҭакрақәа алагаларазы азакәан апроект. Аԥсни егьырҭ атәылақәеи авиза ахьрыбжьам аҳәаа ианахысуа аиммиграциатә бӷьыц рыҭахоит иахьазы аҳәаа ахысырҭа иахьынӡахәҭоу ала амаругақәа рыла иахьеиқәыршәам азы амиграциатә шәҟәы рыҭара ԥхынҷкәын 31 2023 шықәсанӡа иаанкылазарц. Ари азакәан апроект адепутатцәа ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Анаҩс адепутатцәа ахәаԥшит афымца анхамҩазы азакәан апроект арҽеирақәа алагалара. Ажәахә ҟазҵоз адепутат Резо Занҭариа иҳәеит, афымца анхамҩа иаҵанакуа иарбан обиектзаалакгьы аҳәынҭқарра аҟынтәи аахәара азин шыҟам. Ари азакәан изларбоу ала, афымца анхамҩа иаҵанакуа аобиектқәа қьырала рыҭаразы Жәлар реизара адепутатцәа рақәшаҳаҭра аҭахуп. Маҷк аус арманшәаларазы уи аҩыза алшара дара аобиектқәа рнапхгаҩцәа ирыҭазар ииашан ҳәа азиԥхьаӡоит адепутат Резо Занҭариа. Аха араҟа адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит. Дара ирҳәеит, иахьатәи аамҭазы афымца анхамҩа зҭагылоу акризис алгаразы амҩақәа акымкәа ишазыԥшаатәу. Акыраамҭа ицоз аилацәажәара ашьҭахь иазыӡбан ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы адкылара, анаҩс уи аус адулахоит. Жәлар реизара аилатәараҿы иқәгылаз азҵаара хадақәа рышьҭахь ииасын Риҵатәи амилаҭтә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥы рҭаларазы ахәԥса ахьышьҭыхыз аҭызҵаауа акомиссиа алхрахь. Уи акомиссиа иалалеит адепутатцәа Асҭамыр Герхелиа, Патрик Ԥлиа, Баҭал Џьапуа, Алмас Акаба. Адепутатцәа зегьы еицҿакны урҭ рыбжьы рырҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.